Dokita Gerald Asaba, orikukurira eby'amarwariro ga Buhaguzi omu disiturikiti ya Kikuube, naagira ngu bashangire abantu ba buriijo barikwenda kuhurira amarwariro ga gavumenti barikwekwasa ngu gari omu byapa by'amataka gaabo. Dokita Asaba naagira ngu amarwariro agari aha Rutezo n'eirwariro rya Kikuube Health Centre ya kana, eirwariro rya Lucky Bisereko Health Centre ya kashatu, Mukabara Health Centre ya kashatu, Sebigoro Health Centre ya kashatu, Buhuka Health Centre ya kashatu hamwe n'agandi. Kabara had the facility seated on two land titles that couldn't, we couldn't title another piece of land there. Then other facilities like Sebigoro, they were seated on community owned land which was already titled by the community. Naagira ngu bagyemesereziibwe kufurura eirwariro rya Lucky Bisereko omuri Kinogozi baritwara Mpigiza ahabw'omuntu owariteiremu ekyapa. The facility was seated on somebody's land title which basically meant there was a long fight between government and the person who would have that title, who would be having the title. So for us that issue is still on. Ebi byagambwa obu rdc wa Kikuube Amran Tumusiime yaaba naiguraho ebyombeko ebisya ah'eirwariro rya Lucky Bisereko ebyombekirwe omu mwanya omusya oguhairweyo abatuura ba Mpigiza. Tukusaba ekyombeko ekirungi kinu abarwaire abakukiijamu bataahe omuka gonza takizire kurungi kire kyonka nagamba nfwirweho ekigambo nfwirweho omuntu asobora kwija omwawe omuyambi notamuyamba baitu omulingo obaza nawe nokumusaasira nokumukansolinga nokumugaidinga agenda ayongirwemu hope. Tukaruga kuli nanka tukaruga kuli Kinogozi habwokuba ngu haikaireyo okurwana, haliyo omuntu ataireyo ekyapa mu kicweka kiri kyonyini kandi na space eri nfunda muno. Era ebyapa 13 tubitungire tubiina, kinu nkiresere hanu habwokuba omukoro gwa hanu naitwe kugenda twija kubaha ebyapa byabo meaning eirwaro rinu riine ebyapa. Abatuura baasiima gavumenti ebombekiire eirwariro nikwo kugishaba ngu ebayambe omu kurwanisa obushuma bw'amataka. Nanyowe nsemereirwe ahabw'okutureetera eirwariro rinu Mpigiza kuba riri haihi hanu. Hati tubaire tugenzire mu famire tukyenda kuzaara tujya kuzaara. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katsotso.